Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ awˬ to nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ bon naꞈ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ January ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 15. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 15. Ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ-oˆ. Hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ-oˆ. Ha lehˬ ve chaw geh ha lehˬ-oˆ. Hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ-oˆ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ sha piˇ daꞈ-oˆ. Awˬ e teˇ g'aˇ, a shaꞈ hiˉ hk'awꞈ-e ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'aw lo k'ai leh te caˇ tuˬ ve awˬ chiˇ ca vuiˬ, g'aˆ u ca vuiˬ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ ciˉ mo lawˬ maˇ k'awꞈ la mawˬ pa taw, e chi hkiˉ ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh naˍ, saˍ kehˍ htiˍ leh naˍ, kanˉ htiˍ leh naˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ piˇ leh naˍ, yaˇ chi maˇ k'awꞈ la mawˬ tehꞈ dawˇ leh awˬ baˬ lo tawˆ la te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi k'awꞈ la ceˇ g'aˆ u vuiˬ laˇ leh, Mo jaˇ, nawˬ aˬ htoꞈ ma tiˉ te chehˇ ve le k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ ve awˬ chawˇ neˬ oˇ yaꞈ k'aw jaˇ-oˬ, yawˇ ve k'aˉ lo ehˉ laꞈ sheh teˇ paˉ chehˇ-e leh hawˬ mui laˇ leh yawˇ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve k'oˆ ve, Shu k'aˉ lo ehˉ laꞈ sheh teˇ paˉ chehˇ ve nawˬ ga piˇ g'a lawˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te puiˉ-a ve le tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ ve awˬ e chi. Yaˇ miˇ oˇ ve k'oˆ ve, Ngaˬ teꞈ chiˉ a te puiˉ neˬ, ngaˬ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh g'a ga mui hawˬ piˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce. Awˬ miˇ ma suh ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ geh lo awˬ chawˇ teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. Mui-a ve, tawˇ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ yaw laˇ. Mui bvuhˬ, mui bvuhˬ, mui bvuhˬ, mehˆ g'uiˬ sho-e te leh hawˬ-a leh k'oꞈ-e ve ce. Teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve hawˬ ve, tawˇ maˇ yaw laˇ hawˬ leh oˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh jehˬ daꞈ leh yehˬ hk'aw te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ te peuˬ-a leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Tuˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tuˍ hpfuh ca k'awꞈ nyi htaˇ, tuˍ hpfuh jaˇ-oˬ, suhˆ ve cehˬ shehˆ cehˬ ca ti keu-a la law ce. Chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve yehˬ k'a geh teˇ geh nyi ma g'a ga taˍ piˇ chehˇ ve, teˇ geh g'a ga hkanˍ caˇ ve naˉ, teˇ geh dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ te piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ te teh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Paw la ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, suh ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, leh meuˇ peuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Chehˇ sha ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, naˬ ve awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Paw sha ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, haˍ g'awˇ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, haiˬ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ ba lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, canˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, dawˇ haˍ ve kaꞈ cawˬ tuˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ le teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a hpuˇ chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ tiˉ maˇ hpehꞈ chehˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ laꞈ sheh hk'aw kanˉ maˇ cawˬ leh yehˬ k'a htaꞈ ca caˍ ca taw tuˬ dawˇ maˇ tawˆ tawˆ ehˍ hpehꞈ ve awˬ yanˇ. Liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma na nyi laˇ ve aꞈ, yawˇ hk'awꞈ maˇ g'a liꞈ liꞈ maˇ awˍ ve awˬ yanˇ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yoˬ k'o, yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ leh yawˇ k'a guiˇ chehˇ ve k'aˉ lo ehˉ luˬ laˇ leh paˆ e laˇ leh g'a hpehꞈ bawˬ leh g'a hawˍ ve awˬ yanˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hpawˇ baˬ laˇ ve pa taw, hpehꞈ bawˬ jaˇ leh nyi ma luˬ jaˇ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ vuiˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ g'a te chehˇ leh, aˉ hk'aw k'oꞈ e gaˇ ve nyi ma haˍ ve awˬ yanˇ. Nyi ma awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ leh dawˇ maˇ tawˆ tawˆ e hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ le le teˇ geh hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ teˇ g'a hkanˍ ve mehˆ, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu dawˇ haˍ ve htaꞈ nawˬ g'a hpuˇ htaˇ, nawˬ kaꞈ yawˇ geh k'ai leh dawˇ haˍ piˇ tuˬ, awˬ chawˇ te piˇ tuˬ, dawˇ sha piˇ tuˬ, a yeˇ uiˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ teˇ kaˇ tcuh, hk'a shuˍ ehˍ teˇ pawˆ tiˉ maˇ hpuˇ tcuh laˇ. Cawˬ k'o lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ moˍ cawˬ k'o, chaw paˇ lo maˇ dawˇ maˇ haˍ ve chaw teˇ moˍ G'uiˬsha teh laˇ ve. Chaw chi maˇ dawˇ maˇ haˍ teˇ moˍ chi awˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw geh k'ai leh dawˇ sha gaˇ sha piˇ tuˬ ve, g'a ca te piˇ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chaw teˇ moˍ haˍ g'awˇ jaˇ htaˇ, chaw teˇ moˍ paw sha chehˇ ve, paw sha ve chaw chi teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chi hk'e ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve fuiˍ teh laˇ ve k'oˆ ve chi, laꞈ shaˉ laꞈ meh naˍ naˆ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ga daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kaꞈ chi ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ 12:15 awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve chaw geh k'o teˇ geh ha lehˬ, hawˍ ve chaw geh k'o teˇ geh hawˍ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ sha daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ maˇ g'a le. Suh ve k'oˆ ve kaꞈ a shu kaꞈ ca ponˬ maˇ g'a ve, dawˇ haˍ ve k'oˆ ve kaꞈ a shu kaꞈ ca ponˬ maˇ g'a ve, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ g'a hpuˇ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ hpuˇ htaˇ teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ g'a chiˇ baˬ daꞈ tuˬ, maˇ g'a shawˍ baˬ daꞈ tuˬ, awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ loˍ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ leh suh ve pa taw, awˬ viˉ maˬ nyiˇ g'aˇ dawˇ haˍ jaˇ ve geh teˇ geh yawˇ ve hk'aˇ chaw lawˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh, teˇ geh g'a ga dawˇ haˍ leh g'a ga hpoˆ hawˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui dawˇ haˍ ve geh teˇ geh g'a ga dawˇ haˍ leh, Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 11 awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ sha tcuh piˇ daꞈ tuˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ law. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha la piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha la piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ le le g'a hkanˍ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ hui htawˇ dawˇ sha la piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ ve ceˇ. Chi pa taw shu dawˇ haˍ htaˇ ngaˬ hui shu htaꞈ k'awꞈ dawˇ sha tcuh piˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha loˍ cawˇ a ve, chi hk'e te daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ choˬ kaˬ lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ve chaw geh k'o teˇ geh, ha lehˬ leh k'aˬ hk'e G'uiˬsha chiˇ mvuh dawˇ haˍ ve chaw geh k'o teˇ geh, g'a ga hkanˍ yuˬ leh dawˇ sha gaˇ sha tuˬ awˬ pon, te piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˆ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 49 maˬ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Mvuhˇ naw ma-oˬ, k'a muiˬ chehˇ-oˆ. Miˬguiˬ-oˬ, nawˬ htawˇ ha lehˬ leh kuˬ chehˇ-oˆ. Hk'aw pui teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ piˇ lawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ sha la piˇ leh, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ to pui kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ dawˇ sha piˇ laˇ ve, dawˇ sha tcuh laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ tawehˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ leh nawˬ ve iˉ duˇ taˍ leh ngaˬ htaꞈ dawˇ sha laˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ, chiˇ mvuh ve shehˍ hpaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21 maˬ, ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, k'aw jaw hk'oˆ lo bvuhˬ jaˇ ve awˬ hkawˇ ngaˬ g'a kaˇ ve awˬ hkawˇ chi hk'e k'oˆ ve, Nyi loˬ, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ chaw yaˇ hui geh cawˬ leh, yawˇ yawˇ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ to yawˇ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ hui ve mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˆ baˬ piˇ tuˬ yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Dawˇ haˍ ve, paˆ hawˍ ve, naˬ gawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ cawˬ. Awˬ lawn k'o, awˉ lawˉ htaˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha laˇ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu lehˉ kaꞈ lehˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ha lehˬ chehˇ ve k'o, nawˬ geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh. Nawˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ kaꞈ taˇ leunˇ. Dawˇ haˍ ve chaw geh k'ai leh dawˇ sha piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ awˬ yanˇ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ maˇ jaˇ. A shu yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'aw yawˇ k'aˉ taˍ ve, a shu yawˇ kanˉ hk'aw yawˇ haw tiꞈ taˍ ve, ngaˬ hui ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ ve chi pa taw shu htaꞈ ga piˇ tuˬ ve, shu geh dawˇ sha piˇ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a hpehꞈ ve chaw ceh teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a taˍ. Chi pa taw nawˬ ve kanˉ nawˬ htaꞈ taˇ hpeh tsuhꞈ tcuh, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ taˇ haw tiꞈ tcuh. Ha lehˬ ve chaw geh ha lehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ nawˬ g'a piˇ ve hk'e le, dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh dawˇ sha piˇ tuˬ awˬ yanˇ kaꞈ nawˬ g'a piˇ tuˬ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ sha gaˇ sha piˇ daꞈ tuˬ ve loˍ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ k'ai leh dawˇ sha piˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh maˇ k'a k'ai ve awˬ ceuˬ nawˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve kanˉ nawˬ htaꞈ maˇ haw tiꞈ taˍ leh maˇ hpehꞈ tiꞈ taˍ leh, loˍ ve chaw geh nawˬ k'ai leh dawˇ sha piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ hkui gehˬ laꞈ gehˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi hk'aw, zuhꞈ kuiˬ g'a jiˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la ve, awˬ tcuhˉ awˬ caˆ awˬ g'awˇ awˬ ma chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh, teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a gu g'a hehnˇ taˍ peuˬ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ ceuˬ tiˉ g'a hpuˇ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ teˇ pawˆ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ pawˆ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ, ha lehˬ ve maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ ve, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, bon hkawˇ chi htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui dawˇ haˍ htaˇ shu dawˇ sha laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shu dawˇ haˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai leh dawˇ sha piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve meuˇ g'uiˬ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw, ngaˬ hui ve ha tehˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te hpehꞈ ve hk'e awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te peuˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Kanˉ te chehˇ htaˇ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ yawˇ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te ve pa taw shu luˬ ve shoˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ, shu htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ a cawˬ sha, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ nyi teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ henˇ leh shiˍ leh jawˬ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ yehˬ k'a htaꞈ hpaˆ daꞈ leh shu mvuhˇ shu miˬ lo k'ai leh kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh teˇ nyi pon teˇ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh, hpu shi ca g'a hpehꞈ tuˬ, kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ, henˇ g'a jawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ha lehˬ chehˇ ve chaw cawˬ k'o, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve cawˬ k'o, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ kuˬ leh teˇ geh bon lawˬ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ piˇ laˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ca ponˬ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ haˍ htaˇ G'uiˬsha dawˇ sha tcuh laˇ peuˬ ve hk'e, shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ sha la piˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh.